Masha dushi bo potra. Koko moli koko lepla. Su awa masha bon Ku mester tur mi taba. rason Kon taba, kon taba. I Masha masha dushi ekibokashon e taba. Kon taba, Mi ke kon logra un taba. luga i Hopi dignidat hopi dushi e den taba. mi sosiedat Koko seku koko Mi raspa. mester ta mi Tara masha dushi bo mes potra. Mi Koka ta mester ta pretu mi bo potra. mes Koka di kolo Soño soñá ta hasi mi loke mi ta. Yambo kadushi Yambo ku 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 kadushi ta manera dos ruman Yambo ku kadushi ta manera dos ruman Tur dos ta pidi rabu pero tambe koe laman Tur dos ta pidi rabu pero tambe koe laman Pidi rabu, pidi rabu, koi laman, koi laman. Pidi pidi rabu, pidi pidi rabu, koi laman, koi laman. Yambo, yambo, kadushi, kadushi, ta dushi, ta dushi. Yambo ku funchi, yambo ku funchi, kos di nos kultura, kos di nos kultura. Yambo ku funchi, yambo ku funchi, yambo fuma, yambo fuma, fuma di promente, fuma di promente. Yambo fuma, yambo fuma, pero fuma di promente, fuma di promente. Yambo, yambo, kadushi, kadushi. Yambo ku kadushi ta manera dos ruman Yambo ku kadushi ta manera dos ruman Yambo ku kadushi manera dos ruman Yambo ku kadushi ta manera dos ruman. Caballeros, amigo y amiganan tur bon tardi y bon bini awe. Awe nos a bini pa celebra Richard su bida. Ami como Richard su ruman y mas es mas su piochi mi ta kere cu E golpi ta hopi duro pa nos kinan i demas famianan, pero manera mi a bisa minior di minuut na mi disposishon, mi ta bay duna tok un vogelvlucht, un disertashon, anto despues mi ta bay terminé si ku un poesia ku mi mes a traha, mi tin un buki ku diferente poesia den, mi mester bisa e bukinan ku mi a traha aki, nan ta un binti, bintisinku poesia asina, ta danki na e ruman aki ku a inspirá mi. Ama e un tiki talento asina di dje, pero te nunca mi por a yega su nivel. Pero toch m'a logra si cu mi por a traha cu 12 poesia. Ora nos mira e bida di Richard Hoy, e liña cora cu nos ta mira tres cos. E dianan aki m'a profundisa pa bisa ken e ta, kico el a nifica pa su pueblo. Anto ta tres punto, lucha, hopi lucha, hustisia, hustisia sosial i amor pa su próhimo. Richard ku dies aña, son dor nos ta ochi, nos a kuri lagere school huntu i na dado momento a bin splitsing, a bai un otro richting, e bai otro richting, pero promé ke esei, Ku dies aña ya kaba Richard ta kuminsá ku lucha. Mi a bisa mi no ta bay siña muchu largu, mi tin diesinku minüt, pero tòg tin kos ku mi tin ku bisa pa mi demostrá, pa mi supstanshá na bosnan ken tabata Richard. Kimen ora mi bin ku e parti di lucha for di dies aña di edat. Na dado momento un frater e tempu ei a bisa ami kuné ku ora bo ta ta nos nos a bay skol di Coronado na Banda Misi Pieterman, Sint Joseph. Frater bisa, Ok, bosan dos mester bai Bragapoti. No ku Bragapoti ta malu, pero Richard prinsipalmente tabata un pashon pa bira meneer skol. E frater e tempu e di kuné, No, abo ku Eric mester bai Bragapoti. Bo sabi so, e tempu e Bragapoti ta di un nomber ku bo sa un tiki, ya, mi ke bisa e palabra, pero nan ta mir'é un tiki minachtend. Pero di tur manera Richard e di kuné, No, bosan sa kiko E frater a bisa Richard, Anto kinan bo ta mira kon un hòmber ki ta tin un pashon. So ami ta ta mas reservá. Na dado momento e frater di tuma ata e karta aki, bai kas kuné, laga bo mama ku tata firma ku tres'é bèk pa nos. Sombra bo san ta bai Bergapoti. Richard di e frater, Ma ku sa bo mi no ta bai Bergapoti. Mi ta bai Mulo, so mi ke bira meneer skol. Bosan ta kere ku Richard tabatin e korahe. Ora yega e momento, e no a duna mi mama ni mi tata e papel. El a bin kuné bèk su manisé. Ora el a bin bèk, ta un frater Melchiors. E frater di kuné, Ah, ke men bo ta bisa asina anto? Tabata disidi anto? E di, Sí. Anto frater di kuné, Wèl, ya. Ok, Richard no a entregá. Pasobra si pa pa nos por bai muur, nos mester a e tempu ei nos mester a bèk un aña bai na skol di plaka zesde klas na Albertus. Na e momento ora frater a bisa asina, Richard a trobe mustrando su korahe. Kiko el a hasi? El a bai na un otro un frater na Albertus College na skol di plaka. Na dado momento el a papia ku frater Pancras. Aki nan nos a mira ku tin fraternan mesun ku tur tabata den e mesun liña. Frater di kuné si, pero Richard, ya bo ta hopi lat kaba. Este trimestre pasa kaba ke men bo no por ora bo bai zwijs mes bo ta lat. E di ya, pero mi ke bai. A troba su pasion di bira meneer di skol. Ora Richard nos a kita fe Jozef, logicamente ora lo kita mi tambe di no, mi tambe no ta keda. E por bai ami ta e ta einan. Pero ok, ora mi tambe bai, pero kiko a pasa? E rei di frater ku e por tòg bai purba na Zwijzen. So ta un amigu di dje di Richard, abo ku bin Zwijzen pasobra wak bo ta mion ku mi den klas. So mi mester bisa esaki si ku amo a keda sinti un biaha anto kemper nos a pasa, el a pasa mi un aña. Anto e ora ei nos a bolbe topa na skol di plaka den zevende klas, na zesde klas. Pero E frater di mi ta bai purba yama e hoofd di skol na Zwijzen ta meneer Nespen. Nespen di ku mi, Ya, laga e bini si, pero mi ta bai garantisa ku e ta tres luna atrasá. Nan di ku mi, Oké. Nan a bisa, Richard, para bon, bo ta bini mulo awor aki, ami si a keda Albertus. Un kos interesante, si bo tin ku sali der, si bo sali vierde groep, bo ta bai bèk zesde klas. Oké. Ora yega e momento, mi ke siña mi pa kaba, na dado momento Richard ta sali vierde groep. Ke men, de facto e tin ku bai bek zesde. Bo sa kiko e meneer di skol ta mira mi dilanti di nan, meneer Meusen. Bo sa ki, bo sa sa ki meneer Meusen di? Tende, el a bisa meneer, el a bisa, e tabata klas leraar di Richard. E di, tende meneer Nesman, hoofd di Zwijsen, El a sali vierde grupo weliswaar, pero mi ta mira algu den dje. Laga e purba tres luna mas. Ke men el a haña tres luna mas. Awel, mi ta bisa bo sa, esei tabata e push. E push e resultat na meneer di skol. Ke men el a bai achtste voorwaardelijk, negende, tiende kap, bai Rodolphus, bira meneer. Na mester kortiku, bo sa sa kiko ta ironia di bida ora e tabata kla. Pa traha na skol, bosan sa kua skol nan mand'é? Nan mand'é Richardus College, Oosterbeekstraat, Katóliko. Awor bosan sa ken tabata e frater na na Richardus? Frater Melchiors, esun ku a bis'é ku bo tin ku bai Bragapoti. Nos a mira kiko ta e bida, ironia. Pero ok, konosiendo Richard, e no ta tuma, e ta traha un par di luna, e ke frater den otro, e di si, abo, abo mi ta kolega di bo. Anto lo dado momento e frate e ke frate den otro e di bai sentende bo stan kere ku bo sta na skol. Einan a bia splitsing ke la bai skol protestant ke ben skol di gobierno. Pero disma e mustra bo kon su lucha ku dies aña. Ma bisa tambe Richard tabata un hende di hustisia sosial. Richard tabata realmente un amante di hustisia. E no por a mira inhustisia. E tabata enemigu di inhustisia. Awor mi ta bai prueba ku esnan dikon mi ta bisa asina. Richard ta un di e personanan ku sa sa kuantu kaso e hòmber aki ku su propio sèn. Pasobra nos tur sa pa bai korte no. Ta bunita bisa mi ta bai korte, pero bo si sèn, pasobra korte ta karu. Richard a bai himba ma konta mas o ménos 55 bia e hòmber ki a stubi stadhuis. Anto dje 55 bia aki, un bia so tabata pa e mes. Ta dia mannan invensibel a pone ku e hòmber no por kobra penshun. Bo sa sa kuantu aña Richard a traha na skol? Kasi 47 aña! Ora el a kere ku e por bai disfrutá di penshun, nan di e ta registrá pagando premio, nan di e ta registrá tur papel a pèrdè, pero ta e mannan invensibel. Dikon? Pasobra e tabata revolushonario, e ta e tabata krítiko. Anto nos tur sa ora bo ta krítiko bo ta en stul pa sinta. E hòmber a bin kas. No, bo sa kuantu bia nos nan sobra dado momento e ta trabou ku yu pa kria. Bo sa kuantu bia nos ki mester a spring pa yuda e hòmber aki sintá den su balkon i bisa, Eric, hòmber, mira mi kinan. Ok. Esei ta e úniko bia ku ami a nota ku Richard a bai korte pa su mes. E sobrá 54 bianan ku el a bai korte, pa ken? Pa yuda juffrouw skol, yuda meneer skol, muchanan di pakus, muchanan ku ta traha na trabou doméstiko, nan tabata bin serka dje. Richard no tabata bèk. E ta bisa, Ok, mi ta bai korte. Pasobra dikon? Pasobra e ta amante di hustisia sosial. E tabata e ke e kos di masha masha hopi mes. En por a mira sa kuantu pelea Richard ta tuma. Hopi bia neglishando su famia. Pero na dado momento tur e kos ke el a hasi aki dikon? Pasobra e tabata stima su próhimo. Ta p'esei mi a bisa, hopi lucha, hustisia sosial i su próhimo. Pasobra tur e kos ke el a hasi pa su próhimo. Anto p'esei semper mi a kòrda bisa un tiki di Beibel. Di Richard. Mateo 22, 39 ta bisa, Pa bo stima bo próhimo. Anto esei el a apliká tambe. Esei el a pone den praktijk. Pasobra tur e kos el a hasi ta pa su próhimo. Na dado momento Richard ku poi e trabou, e ta na kas, tin e problemanan ku skol. Nan kere tum'é den un skol, a sali un meneer fo'i Boneiru. Un boneriano ku yama Jopi Abraham. Jopi di Richard, mi konosé bo for di skol, ami ta bai ku bo Boneiru. Pasobra ami si, si Kòrsou no ta mira potenshal di bo, ami si ta bai ku bo. E ora rei Jopi Abraham, no a kere sigur ku e por bin awe, el a bai ku Richard Boneiru. E di Richard, mi ta sigui bo hoofd van dienst ayenanan. E ora el a bira hoofd van dienst di kere un kuater añanan. Ora di Xavi yega Boneiru, den siman extra skibi, el a sakudí Boneiru pa bo mira atrobe su próhimo. Kiko el a hasi? El a pasobra tur re jefrou, meneer di skol, tur hende ku kier a bira meneer òf jefrou di skol, e tempu ei nan mester a bin Kòrsou, na PA, Pedagogische Academie. Ora di Xavi a yega el a mira e situashon, e di no. El a lanta e a kuminsá ki inisiativa pa Akademia Pedagógiko. Anto bo sa sa ke esei ta enserá? E ta enserá ku niun dje muchanan gobièrnu a bespaar masha hopi sèn mes, pasobra e mucha studiante no mester a bin Kòrsou mas. Tur mucha ku a bira jefrou skol e tempu ei, nan a studia na Boneiru mes. Richard a sòru p'e. No esei so, ta p'esei na Boneiru nan ta karg'é. Bo ta kanti boneriano? Mi bisa bo no, Richard. Asta mi a komprendé ku nan tin awor intenshon pa duna un kaya na su nòmber na Boneiru. El a bisa semper tambe, Boneiru a yud'é. Un otro punto tambe pa bo mira, Richard ta un amante di papiamentu. Na dado momento, Departamento di Enseñansa a bisa nos aki ku nos ta bai stòp ku e opleiding di LO, Skol di LO Handelskennis, LO Papiamentu, etcetera, etcetera. Anto un ta tin mas. Despues di esei, nan ta stòp e opleiding. Ora Richard ta tende kos ei, el a kuminsá ku un kurso pa LO Papiamentu. Bo sa kuantu mucha muhé awe ku ta jefrou di skol, dosente, a bai e kurso wai mei dos aña? Awe nan ta traha honradamente. Na, no solamente e muchanan ei tabata jefrou di skol, ta tin mucha ku ta traha den ofisina. Mi kier sa ku muchanan ku ta tin mavo òf kalke otro papel ku mi no nesesariamente ta jefrou di skol nan bin. No, e pueblo ku bo ta kier a bai, Richard a siña forma nan. Awe mi tin sigur, bo ta puede konfirmá pa mi, pero Richard sigur a sòru pa 30, 40, 50 hende, tantu kabayero komo dama, awe ta dosente na skol trahando desentemente pa nan famia gracias na e curso. So despues di esei ta tin curso mas. Nan mi bai rapidamente na un otro cos cu Luciana ta haci. Mira Luciana e tabata amante di papiamentu, e tabata stima papiamentu. Na dado momento ta tin un meneer di feliz memoria cu yama Chano Margareta. Tin hende por a tende di dje, Hoy Santu. Chano Margareta ta e persona, e tabata miembro di Raad, Conseho Insular e tempo e ta Partido Democrat. Chano Margareta den reunion sobra e ta tin su principio e di tende papiamento mi ta papia. Ora den reunion di Conseho Insular a cuminsa papia papiamento, Gezaghebber Gorser e tempo ei a cu e Martin bati casi be kibra e Martin. Bo ta papia Hulandes! Aki den ley ta bisa Hulandes. Chano a keda papia papiamento. Ok, awe tur parlamentario, tur hende ta papia den conseho, ta papia papiamentu gewoon. Ken ta esun? Pasobra na dado momento a a transcurri hopi tempo despues. Nuende ta sa e hazaña cu Chalo Margaretha a haci. Ken ta esun cu a bin dilanti y bisa, No, no, no! Atrobe husticia social y amor pa prohimo. Bisa di, No, e homber aki nos tin cu bay na reconoce. El a aserká famia Senchi etc. Algun persona mas. Awe tin rekonosimiento ocho di febrüari ku bishita dia di Chano Margaretha. Ke men ta un kantidat di kos e meneer ke hasi durante su tempu ku su trayektoria laboral. Pasobra e tabata stima su próhimo, e tabata stima hustisia sosial i riba hopi lucha. Te ultimo i e tabata kere den su Dios, lo bo a bisa tambe. So tur e sinku simana ultimo ku Richard tabata na hospital, kasi tur dia, un dia den un dia afó mi ta bai. Anto na dado momento e ta semper semper, no awor ku e ta malu, e ta papia di su Dios. Anto esei tabata un birtud grandi, pasobra mi tin sigur si Richard no ta papia di su Dios, el a bai masha dia. Pero e tabata determiná i el a muri den brasa di Señor tambe. So tin diferente hende aki den mes ta bin hasi orashon. Tin hende ku por testiguá, entre otro Gloria, no? Kuantu hende mi mes hasi orashon kuné? E mes ta ta pidi, e no ta bisa mi, e ta keda kontentu. Mi sobrina Lorisha ta bisa, e Risha ta kontentu ora nos ta hasi orashon. E kos ku el a afirmá. El a muri den brasa di Señor. Ta p'esei awor ki nos ta sinti nos mes hopi bon, pasobra e ta bon kuidá, e ta bon protegá, pasobra e ta den brasa di Señor, e ta den shelu. Enton ta kiko mas mihó ku tin esei? Mi por haña un amen? Ok. Bon, nos ta bai na pone e parti di M'a bisa Luisha ku ta esun ku ta koordiná e timekeeper, mi di ku Luisha diesinko minuut ta tiki. Mi mester mei ora, un ora, pero mi ta bay mantene na mi top un minuut so pasobra tin un poesia cu mi a traha, un buki berde, cu e tabata gusta e poesia aki, pero e buki aki ta un buki cu mi a traha, tin diferente tipo di poesia den, un diesdos, diestres, mi por lesa sin stem ta duro toch pero. No, no, bo ta usa e mic. Si toch, no? Si. Ok. Es e poesia aki un expresion cu maña cu yama Kere den e sangre, Shon. So ami ta kere fielmente den e sangre di Jesus. Bo sa sa kico m'a haci ora Richard tabata malu? E yuna mes un sa. M'a bai cu un boter chikito asina aki. Bo sa manera limonada cora? Nton papai ku nese di mi, no bibi, no bash'é si, pero m'a bis'é, Richard, awor aki den nomber di Jesus mi ta basha e sanger di riba bo kurpa, so bo ta bai bira bon, pasobra e sanger di Jesus ta e sanger sanador. Ya, pero ya, ya e tabata un tiki malu kaba, pero mi kier a ilustr'é ku nos mester kere den e sanger. Anto a base di esei m'a traha hopi tempu pasá e poesia aki. Mi ta bai les'é pa nos pone punto final na e parti di. Mi a bisa maña un rasgo di Richard. E abilidat mester tin ei, pero tòg mi ta kontentu ku mi por a haña un pida di su abilidat. Kere den e sangre, shon. Sí, kere den e sangre, shon. Den e sangre tin solushon. Den e sangre tin sanashon. Den e sangre tin perfekshon. Den e sangre tin kreashon. Sí, den e sangre tin desishon. Den e sangre tin konsientisashon. Den e sangre tin dibertishon. Den e sangre tin akshon. Den e sangre tin animashon. Sí, den e sangre tin bendishon. Sí, den e sangre no tin lugá pa frustracion, den e sangre no tin lugá pa division, den e sangre no tin lugá pa maldicion, no tin lugá pa discusion, den e sangre no tin lugá pa equivocacion, den e sangre di Jesus no tin lugá pa destruccion, no tin lugá pa degradacion. Den e sanger di Hesus no tin lugá pa infrakshon, no tin lugá pa persekushon i no tin lugá pa kondenashon. Sí, kere den e sanger di Shon. Mesora nos ta sigui ku un persona ku lo hiba palabra. Na nomber di famia Doest. Bon tardi. Bon tardi. Richard, of e tocayo di mi tata, Diego Secu, semper tabata un gran parti di mi hubentud cu mi a conoce bon. Ta echt un hendenan importante. Dus ora e noticia yega cu el a bay sosega, mas kico cu un recuerdo di dje. Mi mama semper bisa mi als je iets met gevoel schrijft, skibi na bo lenga maternal, dus mi ta bai, e ta na Holandes, dus mi mama ta Surinam. Anto ya bo semper tabata stima e parti cultural di nos famia cu e parti Surinameo, ta gusta con mi mama ta cushina, dus e tabata hopi biaha cu nos na cas. Ta lo siguiente, zes december 2017. Ik ben niet de enige die mijn moeder vandaag dichtbij heeft gevoeld. Blijkbaar was dit haar bijzondere controle rondje Curaçao. Dankzij jou leerde ik als kind dat hooi in een papiamento yerba seco is. Handig als je later dierenarts wil worden. Ik mocht een keer alleen mee, zonder mijn broers. Trots sjouwde ik met de drums. Ik mocht de koebel spelen. Ik deed net alsof ik de jaloerse blikken van de kinderen in het publiek niet zag. Ik mocht meespelen. Het hier was. Het was in het buurtcentrum naast de kerk van Santa Maria. Samen met de twee tocayos. Richard mijn vader en Yerba Seco. Menig rijm heb ik horen ontstaan tijdens de jam sessies met mijn vader. En het geheim van mijn moeders lamoentjestroop wist jij om te toveren tot Korlamandoe. Jarenlang en nog steeds moet ik glimlachend terugdenken hoe je leergierig in onze keuken stond voor het recept. Als ik een Korlamandoe flesje in de supermarkt zag. Vol verwachting keek je hoe mijn moeder de eerste pers keurde. In het klein, onder je huis, waarna mijn gevoel, wat naar mijn gevoel eeuwen duurde om af te bouwen. Het was het eerste huis daar bij Cabo Verde wat daar stond. Het is nu helemaal volgebouwd, maar ik haast heerlijk want ik haast Palena. Het huis was geïnspireerd door je liefde voor Suriname. Twee verdiepingen. En ik dacht nog, maar in Suriname is het zo vanwege eventuele overstroming toch? Vaak vroeg je om een tiki awa als je bij ons op bezoek was. Tot je doorhad dat ik dan een borrelglaasje awa ging halen, keer op keer. En je me voortaan om een groot glas water vroeg, als ik gastvrouw aan het spelen was bij mijn ouders thuis. Je moest vaak om me en met me lachen. Vaak mocht ik de auto wassen als tiener. Net dat ene tientje wat ik nodig had om bij TikTok een nieuwe cd te kopen. Voor mama haar begrafenis heb je een speciaal gedicht geschreven. Door haar geïnspireerd en haar op het lijf geschreven. Masha dank uit het bos. Het ritme van het leven gaat door, onstuimig als nooit tevoren. Goede vaart. Ik ben niet de enige die mijn moeder vandaag van dichtbij heeft gevoeld. Dit keer ging ze niet alleen meer heen. Yerba Seco left the building. Bon tardi tur. Bon tardi. Eric, de buren en voilà. Bo bisa di antemano na Eric di tin algu skirbi pa honra Richard Yerba Seco. Nos tabata yama boso Iki, Eric Iki. ku mi. Si. Elogio di mi na ocasion di entiero di e curpa den cua Richard Hooi tabata. lokalisá. Richard, Kontrali na kua hendenan ta hasi hopi be a base di un teologia robes, mi ta dirigí palabra direktamente na abo. Pakiko asina? Pasobra den mi teologia Dios no konosé morto. Dios konosé abo mes bibu ku bo tabata ta promé ku e kurpa di bo a keda kreá den skochi di bo respetabel mama. I te awor aki ku e kurpa su funshonnan a faya, bo ta kòrda sigur nos kombersashonnan tokante di reinkarnashon i morto. Bo sa ku bo ta bibu, pero bo a tende den tur e dianan aki Bo sernan kerí yora pasobra bo ta morto. Hesus e Cristo ora el a bai prepará mashonnan, e no a bai hasi esei pa hendenan morto, pero pa personanan ku no ta den un kurpa di karni mas, pero bibitu, bibitu den e vehíkulo di nan alma. Awor aki, bo ta konsistí di dos aspekto, alma ku ta e parti sikológiko di bo, e konsiensia humano, i e spiritu divino. Bo ta bin bek pa den kualke inkarnashon futuro laga bo personalidat disparsé i bira totalmente un ku e konsiensia divino. Nos tur ta reuní awe i aki pa dos motibu. Un, pa rekonosé e importansia di bo komo baluarte den nos komunidat i pa yuda bo pasa dor di e gran inisiashon den kua e kurpa no ta funshonando mas, pero abo si tin. Niki, abo si tin. Mi ke rekordá huntu ku bo, promé ku mi finalisá, e momentunan ku nos tabata topa. Nos tabata topa na tienda di Galan, skina di Elenastraat, Oranjestraat, kombersando riba diferente tema. Hesus seria. Hopi be bo tabata masha kontrali mes. Pero esta dushi nos amistad a keda. Mi tabata bishita bo na bo kas den Oranjestraat. Bo tabata den mi lesnan di Hatha Yoga na Sint Albertus College. Mi tabata meneer di skol di un di bo subrinonan. Despues nos a keda hopi aña sin topa otro. Mi sa ku bo a kasa ku un bisiña di mi. Bo a bira un ilustre riba tereno di nos lenga materno. Nos a yega di topa den diferente be na entiero, segun mi un dos tres luna pasá mes, i mi tabata skucha bo bos resoná regularmente na radio. Please. Mi ta yama bo danki pa e amistat fiel i sinsero kada bes ku nos tabata topa. Mi tin mi ta konsiente ku tin basta trabou pa hasi i mi ta komprendé ora hende bisa sosegá na pas, ku realmente nan ke men pas sea ku bo den e trabounan den presensia divino. Amen. Pas sea na bo. Awor nos ta bai skucha un poesia ku Juffrouw Carès ta bai lesa. Na memoria di Richard Yerba Seku Hoy Ba bria komo un yerba seku, un yerba ku hopi fama, ku a krese bira un rama, ku a spruit su rais pasa fronteranan di nos pais. Bo tabata tambe e yerba machu, un yerba brabu i konsistente, ku nunka a bèk pa un bataya, semper kla pa subi kaya den lucha kontra korupshon i mas ku nada kontra vil traishon. Pero nos ku a konosé bo hopi bon, sa, i esei no ta nada di fikshon, ku abo tabata sin mas e yerba bueno. Skibí pa Nilo Kleinmoedig. Awor nos ta sigui ku Ludwig Hoek. Shona un dia of un tardi. Prome ku mi a disidí di skibi e speech aki, mi kier a skibi un poesia prome, dediká na mi tata, pero debí na sirkunstansha mi no por a yega na e palabranan, ni na inspirashon. I e ora ei mi a disidí di buska esei den su obranan òf mas mihó bisá, su herensia. I mi a topa ku un di su poesia ku el a skibi i dediká na su tata, ku yama Mi Tata Shofùr. E ora ei mi a disidí tòg di skibi un poesia dediká na mi tata ku ta inspirá dor di e poesia ku el a skibi pa su tata. Pero debí a trobe na sirkunstansha, mi no por a yega na e palabranan, paso ta kon lo mi bai yama e poesia aki? Mi no por yama mi tata shofùr, paso mi tata no tabata shofùr. Awor mi por a usa su profeshon i en bes di shofùr, Yama e poesia mi tata docente, pero mi tata tabata mas ku esei. Mi tata tabata hopi kos, un poeta, un escritor, un artista i un politico. Pero mas importante e tata un bon tata of tabata un bon tata. Anto na e momento ei mi a nota e wega di palabra. Un kos ku mi tata ta ta òf tabata masha bon den dje, kreatividat. Manera e palabra tabata mes, paso ta kiko e ta awor, ta ta òf tabata. Pa mi esei no ta importante ni relevante. Pa mi mi tata ta un leyenda, paso leyenda no ta ta i tabata, e ta pa semper. Anto asina ei mi a realisá ku mi a skibi un poesia sin bisa, òf mas mihó bisa, spontaneamente. Papi, esaki mi ta dediká na bo ku hopi amor i kariño i semper lo bo keda den mi alma i mente. Nos ta sigui ku Lunita. Yambo. Yambo. Kadushi. Kadushi. Yambo ku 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 kadushi ta manera nos ruman. Yambo ku kadushi ta manera nos ruman. Tur nos ta pidi rabu pero tambe koe lama. Tur nos ta pidi rabu pero tambe koe lama. Pidi rabu, pidi rabu, koe lama, koe lama. Pidi pidi rabu, pidi pidi rabu, koe lama, koe lama. Bon tardi. Pa esnan ku no sa no ta yu di Richard hoy. Pa mayoria di boso nan yerba seku. Pa ami, mi papi, Richie i ultimo tempu mi Riches. I pa e ami semper tabata su chuku, su chukulingui òf su chukas. Pa esnan ku konosé mi tata i a hiba un kòmbersashon kuné spesialmente último añanan, sa ku ora bo puntra Richard, sa ku ora bo puntra Richard, Richard, kon ta? Kon ta ku kon ta ku e salú? Kon tur kos ta bisa? Su kontesta semper ta, Tremendo! Si awe mi por skohe un palabra pa por deskribí ken Richard Yerba Seku Hoy, osea, mi papi, mi Riches, ta, esei lo ta e mesun palabra. Tremendo. Pasobra Richard Yerba Seku Hoy ta un hòmber tremendo. Su dedikashon, tremendo. Un papiamentista tremendo. Su abilidad tremendo. Un poeta tremendo. Su creatividad tremendo. Un artista tremendo. Su amabilidad tremendo. Un tata tremendo. Su amor tremendo. E siguiente e siguiente parti aki mi ke dediká pa mi tata. Mi a traha un kompilashon di video i potrèt ku ta duna un imágen chikitu di relashon di ami ku mi tata di tur tempu i te na final di su último dianan. Nan ta bisa rekuerdo ta dura pa semper, kisas esei ta bèrdat, pero nos lo tabata ke mas bien pa Papi su presensia ainda ta un realidat. Nos a kompañá Papi te e último dianan na kama, nada ku nos a hasi pa Papi no tabata di mas. Nos a hasi tur loke tabata por, te ora ku no tabata por mas. Ku dolor nos a mira kon e dianan tabata aserká. Nos a haña nos konfrontá ku e realidat. No tabata loke nos tabata ke, pero si tabata Dios su boluntat. Ku hopi dolor i lágrima, nos ta tuma despedida awe. Nos no tin palabra pa ekspresá kuantu falta Papi lo hasi nos. Nos stima Papi hopi ku henter nos kurason, manera Papi hamas i nunka lo tin nos. Nos ta sigui ku Richard. Papi, Richie, of esun ku mas mi tabata usa ultimo tempu, Riches. Ta papi su chikitita ku despues a bira chiki i ultimo tempu, Chicas. Papi ta kòrda kon mi a traha un poesia pa papi ora papi tabata na hospital? E ta bisa asina aki. No murmura, no murmura, articula, articula, pa nos dos por comunica. Papi su curpa tabata malu. E curpa mester a bay laga nos. Pero papi mes semper lo keda den nos curason. Papi tabata bisa nos semper, Remember, God loves you, and so do I. Nos tabata bisa, Love you too, Riches. Baron tabata poko tímido, pero e tabata hari bisa, Sí, mi tambe. Awor papi ta den shelu, den brasa di Señor. Pero mi no por laga papi bai sin dediká un poesia mas na papi. E ta bisa asin'aki. Un hòmber balente i un gran luchadó, ken por a pidi pa un tata mas mihó? Un baluarte pa Kòrsou i Boneiru, ora di papiamentu ta su nòmber ta skeiru. Un hòmber ku semper a para pa hustisia, formando parti hopi bia di notisia. E tabata rebelde, de bes en cuando cabesura, pero esey nunca a kita su dulsura. El a lucha pa cultura, papiamento y arte, p'esey awe nos tur por yam'é un baluarte. Richard Yerba Seco Hoy nos ta y lo keda semper orguyoso, bo presencia den nos bida tabata y lo keda semper un goso. Na famia, si. Ok. Shona a yega e momento ku pa ultimo bia nos ta mira Yerba Seco kara ku kara, p'esei mi kier hasi un súplika na amigu, amiganan, bisiñanan ku ta deseá tuma despedida di dje, pa nos kuminsá pasa hasi esaki, kaba despues nos ta kuminsá yama e famianan. Amigu, amiganan, bisiñanan ku ta deseá tuma despedida, por kuminsá pasa awor. Nos ta forma rei nèchi komo despedida kòrtiku bai bèk nos lugá. Primo y primanan por pasa, primo y primanan. Subrino, subrinanan, sua y cuñanan por pasa. Famianan cu tin corsage pero no ta bay bota rir cu nos, lo mi sugeri pa kita e corsage y tuma despedida cu mi. Esnan cu no ta bay bota rir. Nos falta tres hende mas. Laga nos lanta para pa nos por da rèspèt pa meneer Roy. E yunan bin pusha ta? Si, pusha. Ku koko seku koko raspa ku karabasha dushi bo potra koko moli koko lepla su awa masha bon mester taba kon e taba kon e taba masha masha dushi e taba kon e taba kon e taba hopi hopi dushi e taba koko seku koko raspa ku karamasha dushi bo potra Kokada pretu bo por tra. Koka di kolo bo por tra. Koko seku koko raspa kokada masha dushi bo por tra. Koko moli koko lepla su awa masha bon mester taba. Su awa masha bon mester taba. Masha masha bon masha masha bon masha masha bon mester taba. Masha masha bon. Mi kier prome ku nos termina ami kier a bisa algu ku un hende a yama mi bisa mi ku mi no a mi no ta gran amante di Facebook mi bisa serio anto pero ku mi no a weta riba Facebook kiko un hende a skibi mi no kiko el a skibi hende a yama mi kriminal el a yama nos kriminal esunnan ku ta propaga asuntu di papiamentu esaki ta demostra Kontu trabou nos tin? No ta un ignorancia mi ke men di konta kos no ta bal la pena mes ni pa ni pa kontesta. Pero e punto ta ku nos tin hopi trabou si. Nos tin hopi trabou pa konsientisa e pueblo. Pasobra mi mes haña tambe di e ku hende ku a bisa mi kon bo ta kere ku nos por bai duna otro idioma na papia basta ta con bo sa ta ta wota pa hulandes ta di cambia awoki pa pa papiamento con bo por duna les di papiamento anto mi ki menda aña 2005 tin anto no ta hende bobo pero ami ta kere espiritu di colonisacion si si a keda pega cerca dje anto loke ta sosode ta cu. Si bo ta komprondé henter e koki bon, nos ta nos ta broma masha tantu ku nos ta papia kuater sinku idioma. Nos no ta bisa e grado ku nos ta papia nan, pero e mihó grado pa papia nan ta sali for bo mes idioma. Anto esaki piedra ei tambe wòrdu butá ku. No, naturalmente nos ta bai cambia di di djawe pa mañan, pasobra tur con mester su planificacion y manera minister bisa tur cos ta tuma nan tempo. Tin un motibo pakico te tempo djawe den historia cu nos ta taki nan. Anto, pero ta esey mester bai bira cu nos ta bai duna tur otro idioma for di papiamento, pero abo mester sa Papiamentu bon si. Abo mester buska moda p'esei e kos ei papiamentu. Ami mi ke bisa no ta tin diskushonnan tokante kiko ta bai para ku Telecuraçao. E tin ku bira un kos di gobièrnu pa duna informashon, pa plama e tipo di informashonnan aki, pa entre otro papia historia di papiamentu. Pasobra ku bo sa kon historia di papiamentu ta, kon lenga ta nase, etcetera, etcetera, no, mi ta kere e hende ta wòrdu konsientisá ku nan ta papia e pantominanan ku hopi be bo ta bisa ku ta dor di ignoransha, no. Ke men e mester bira un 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 emisora, un un televishon, un planta ku ta ku ta duna informashon, ku ta, nos ta bisa na hulandes, nan ta papia di volksontwikkeling. Pero nos mester desaroyo di pueblo den su idioma, den su historia, etc. Sa cu esey tambe nos por coopera. Si. Emancipacion. Awel bon. Awel, si, ok. P'esey mi ta bisa cu e locual cu nos a planta aki, loke ta, loke awor aki ta, ta un relleno. Pablo ora tabata enfrentando su morto el bisa, Mi a lucha e bon lucha, ik heb de goede strijd gestreden, m'a warda e fe. Amen. I pues ta warda mi e korona di hustisia ku Señor lo duna ami, i no ami so, pero tambe tur esnan ku a lucha e lucha di fe. Mi ta kontento ku nos ruman, nos por bisa di bèrdat el a lucha e lucha di fe. Amen, i el a keda ku su fe te na ultimo. Haleluya! P'esei awor ki bo bisa tambe, Ta warda mi e korona di bida, pasobra mi Kristu a vense pa mi. Amen, Kristu a drenta den morto p'e por a kaba ku morto. Haleluya! Anto el a pone na na lus e e bida eterna pa nos tur ku ta kere den Kristu Hesus. P'esei awe tardi nos ta pone e kurpa sosegá aki sabiendo ta manera un simia. Ora bo ta pone un simia den tera e ta parse manera nada, pero ora e flor ta lanta for di dje ta algu tremendo. I asina Beibel ta bisa nos, E lo haña un kurpa glorifiká, un kurpa totalmente nobo. Awor ki ya su spiritu alma ta serka Dios, pero ora e trompèt ta zona, e angel ta baha i e mortonan den Kristu lo lanta, e hòmber aki ta haña e kurpa glorifiká manera esun di Kristu. Amen. I esei ta nos speransa, p'esei nos ta pone den tera, nos no hasi. Mi no ta papia nada kontra krematorio, pero nos no a kimele, pasobra nos di hende di fe ta pensa ta un simia nos ta planta. Amen. I nos sa ku ta un kurpa glorifiká, un kurpa glorioso bèk for di su Dios. Amen. P'esei nos kier gradisí Dios pa e hòmber aki. I mi no a bisa e memoria tremendo, un hòmber ku a nifiká tantu pa nos i ku a kumpli tantu den su manera asina sinsero i tremendo. I nos ta duna Dios danki pa homber aki. Amen. Nos kord'el e semper ku muchu amor. Amen. I ku orguyo. Pasobra un bon hende nos ta pone di sosegá be tardi. Laga nos resa. Tata, danki pa un memoria asina tremendo. Danki pa henter e famia. Danki pa nos tur ku ta akinan presente. Pa kòrda, Tata, ku Di stof e ta i di stof e ta bai bek, Señor. Un yerba seku, Señor, pero danki ku un flor tremendo ta bai nase for di esei. Pasobra el a biba un bida pa Kristu. Danki pa bo bendishon riba nos tur. Danki nos a pone e kurpa aki sosegá, Señor, sabiendo ku un dia e kurpa tambe lo lanta. Pasobra abo a muri pa nos spiritu, nos alma i nos kurpa. I e kurpa tambe lo lanta poderosamente. Danki. I rumannan, Señor Hesus ku ta nos Konsolador, Su Spiritu Santu lo keda ku kada un di nos pa duna nos forsa i konsuelo, pa yena nos bashí ku e presensia di Dios i pa duna nos memorianan tremendo, memorianan dushi di un hende ku nos a stima, pero ku Dios ta tuma serka dje mes awor aki. Danki pa bo bendishon den nomber di Hesus. Amen. Seis kargadónan ta tira santu sinta ku flor. Despues nos ta sigui ku yunan, rumannan, demas famianan. Tur hende ku ta aki bandanan, mi ta pidi nan hala aki bandanan. Ora kabe tira santu, nos ta haña un rei pa pasa djaki bandanan. Aki nan nos tin un baki.